Mestinya dijaga iman ini sekalian. Jadi nikmat yang luar biasa, kita ini termasuk orang pilihan, Pak. Sukkuru laddeki tu narekko engkai ro pangubbi'na Puang Allah Ta'ala lo masigi'na. Iya, makanya tu biasa orang pe makkeda, tania tu na megana waramparanna tena rajin lo masigi, make ga tu sikoka waramparanna takkalupami. Itu sibuk dengan tugasnya, kerjanya, jabatannya. Kita ini alhamdulillah, samanna masaraki ko de tolo masigi na kupurani battawe. Maka ku subuh ya ko tappa engkalinga masigi mangaji, tappa maringa seddi pappinedding, itu nikmat yang luar biasa. Itu nikmat iman. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Sidang jamaah maghrib yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala engka manne mukki sipada nawainrang umuru, wettu masagena, makkotoro pe matteppe. Atau pada engkasi baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk laksanakangngi siaga eganna parentana Puang Allah Ta'ala. Mamagi-magi engka tu mancaji ta'ala lattama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Jamaah maghrib yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak nikmat Allah kepada kita semua, namun nikmat itu bermacam-macam. Ada nikmat iman, ada juga diberikan nikmat berupa harta, jabatan. Tapi saya yakin, insya Allah, nikmat yang terbaik adalah ketika kita ditunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman. Yakin dan pasti bahwa itu menyelamatkan. Iyana perluna simata ijaga madeceng yasengnge teppe. Iyaro ijagai teppe'e, nasaba Puang Allah Ta'ala meringngi teppe, degaga cau itu ko kui Puang Allah Ta'ala illau jagaiwi teppe'ta. Makanya ada doa yang diajarkan itu, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika." E Puang iya petaggiling-kilingi atie. Di Puang Allah Ta'ala tu petaggiling-kiling atie. Ilawi ri Puang Allah Ta'ala, "Tsabbit qulubana," tapattujuang kasi atikku ye Puang. Aja tapakabiling-piling apa nasaba pakabiling-pilingna lino. Aja tapakabiling-piling nasaba pakabiling-pilingna jabatangnge. Pakabiling-pilingna yasengnge abbatireng. Eka tau tau napakabiling-piling yasengnge abbatireng karena merasa dari lebih hebat. Macaini ko de niatta na Puangnge. Itu bahaya. Makanya sini teman-teman lebih ke hadirin, dena gaga cau itu ya ku Puang Allah Ta'ala yunri mangillau. Tapi saya yakin doa ini tidak semua orang hafal. Mungkin di antara kita ini 10% pun kalau dia hafal. Tapi imangnge napala. Makanya di gurutta nalai sara itu, makanya ko maddoangi pa imang accueko. Siagami paddoangi ditapala dibandingkan Pak Imam. Apalagi tadi Imam Masjid Agung kan, saya yakin doanya beliau luar biasa. Kita ini yang mengikut kesempatan besar. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Yaitu to millau doangnge sibawa to makkamingnge semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsi ri appalang. Ini penting sining tomatoa malebbi'e engka hadire. Kita dulu yang di pesantren, liwe' riota yakko alena gurutta Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Makkalimite gurutta Parama. Liwe' riota ko gurutta mancaji mawattir, sebab de'na turi wettu-wettu gurutta. Iya, ada waktu tertentu beliau datang di masjid untuk mengajarkan kitabnya, nappa si alena mappassempajang. Nah, yakko alena mappassempajang, yang paham betul tentang doanya gurutta itu, kita itu marioki. Iya. Yakkattai lagi lo millau seddi panrita nillau doangki nanraja. Saya ulangi ini, pentingnya doa ini. Yakkattai lagi lo millau barakka paddoangenna panrita nanraja. Apalagi narekko alena na mappassempajang, dena najillau nasaba magai. Mallariade'ni ro sining tomatoa malebbi'e engka hadire. Pak, de' jadi disseng makkeda agar napogau Nabitta ko puri massempajang tauwe. Iya gar Nabitta ko puri mabbere selleng ma-HP ga? Pasti tidak, sebab degaga HP wettuero. Itu. Iya gar Nabitta ko puri mabbere selleng langsung ga massulo TV. Tidak, tidak. Nika ko tulisu lo ko ayatna Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qadaitumus shalah." Ya ko pura ko massempajang, fazkurullah, assikkiri ko ri Puang Allah Ta'ala. Wa qiyaman, imma ging ko tettong-tettong. Wa qu'udan, tuda-tuda, wa ala junubikum, yarega engka ki libu-libu. Berzikir. Ini ayat. Itu na makkeda massempajang te perlu berzikir. Terus perlu dipahami, iyatu yasengnge sikkiri tania ba makkeda subhanallah, alhamdulillah. Sininna gau-gau iya engkae napattujuki lo maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, itu semua adalah zikir, Pak. Berdoa itu juga bagian daripada zikir, karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Mengaji juga itu bagian berzikir, itu sepengetahuan saya, karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Nah, ini pentingnya dijaga iman ini sekalian. Jadi nikmat yang luar biasa, kita ini termasuk orang pilihan, Pak. Sukkuru laddeki tu narekko engkai ro pangubbi'na Puang Allah Ta'ala lo masigi'na. Iya, makanya tu biasa orang pe makkeda tania tu namegana waramparanna tena rajin lo masigi, make ga tu sikoka waramparanna takkalupami. Itu sibuk dengan tugasnya, kerjanya, jabatannya. Kita ini alhamdulillah, samanna masaraki ko de tolo masigi'na kupurani battawe. Iya, maka ku subuh ya ko tappa engkalinga masigi mangaji, tappa maringa seddi pappinedding, itu nikmat yang luar biasa. Itu nikmat iman. Engka mato tau sining tomatoa malebbi'e engka hadere, matanre esso noto dega sarana. De nassempajang, dega sarana. Pada-pada mui. Makanya beruntunglah kita, Bapak sekalian, selalu dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa hadir di masjid lima kali sehari semalam. Sesibuk apapun kita itu. Nah, iya metto tu yakko engka ATK tuli mabbere jama, tabe, saya minta maaf ini. Iya metto tu ko engka ATK e niat e melo mabbere jama, namo pekko rajinna jama-jamangnge turi engka metto pallumu-lumu naringi Puangnge. De lo ko masigi. Mangotoki narapi wettunna turi engka metto kalena tabi masigi e, nappa sempajang tau. Nasaba magi iya metto ri assureng pole bolata makkeda de. Insya Allah selalu siap berjamaah di masjid. Apa tu ringkeru niat terus? Pada mitu pabbalu e. Iya nengka pabbalu mannia pole bolana massu turi melo makkalasi-kalasi. De nalolongi dalle ko pasae ko de nakalasi. Makko mituru nassurengngi ro pole bolana. Itu makkeda meka matu langgi olakku. Meka matu kurang meterekku. Ai, tabe, de namulolongi dalle ko de majasi pa, apa makko mituru puniaka pole bolata. Itu. Napura mettoki ngettokang ati ro makkeda elo jasi pako je matu. Yang de wakkoro de namega usaro, ina to de makkoro de namega musaro, pak turi makko mituru ati katta massu pole bolai. Coba dibayangkan, ini kan luar biasa, Bapak sekalian, iman ini. Makanya kita patut bersyukur. Kalau perlu menangis dengan nikmat Allah. Wih, syukur ada kakak sipua. Jadi tatuntung nggak lo masigi, Pak. Kamu teru bali bolaku, kuwite lopona. Ini tiba masigi, Puang. Iya, sibuk tuli jama-jama ban urusu. Syukur ada kasi, Puang. Coba sini tomatoa malebbi ke hadiri. Iya, ini baru nikmat iman ini. Makanya Bapak sekalian, kunci nikmat itu, sekian banyak nikmat Allah ini, termasuk nikmat yang terbaik adalah nikmat iman. Tapi nikmat itu, selain daripada nikmat iman, ada kata kunci. Ketika nikmat itu dilaksanakan dengan amanah, maka yakin nikmat itu akan menjadi rahmat. Tapi ketika nikmat itu dilaksanakan dengan khianat, maka tunggulah laknat Allah. Itu kata kuncinya. Nah, berupa jabatan ini nikmat. Tabe. Tapi wedding makkuduali ro. Idi mani nonroi, iyako jabatangnge yulle pakke tuju madecengi, ipake mattulu padatta rupa tau, ipadecengi kampongnge, nia madeceng melo mala pakanjaki tauwe, insya Allah. Coba kita kembali kepada sahabat dulu. Namanya Umar bin Khattab. Siladdaki, de nagaga iya uruntu pemimpin makkukke makkeda alena messangi rakyatna lo bolana. Degaga. Masiri i. Itu. Iyaro lagi lo lala bolana tauwe makkeda magamutu sappu kamu werretta. Itu. Yang paling lucu, de nissengngi makkeda engka tau peddi degaga werrena. Coba bayangkan. Umar bin Abdul Aziz. Magero Umar bin Abdul Aziz, buki biasa mana tingkalinga ceritanna. Iya ko wenni naroki, napeddei iyaro lampunna ro pellengnge. Kalau kepentingan negara, napatuoi. Ko tania kepentingan negara, napeddei. Apa idi namo pala mere pake tullo pasa. Minta maaf. Ini kan nikmat jabatan itu makkuluwali. Iya ko yulle pake ro jabatangnge mattulu padatta rupa tau, magampang ladde. Ko idi tu pungga melo mattulu je, Pak, ya wani, Pak, jallo tayo tauwe. Anu cedde ro mbo. Tulung ero, pakanjaki jolo ero, urusu ero. Ko poto menggawa. Makkuturu ko punggawa melo majasi, Pak, magampang ladde. Cappa'na mi limanna monro. Sekejam-kejamnya macang, dua mi napake makkasolang. Tapi iya ko tau mau makkasolang, pammula cappa'na kanukunna, wa galecce, kagurukku biasa ya, rakkaki joko la galecce wettangnge. Pamalampe kanukunna. Kato guru menerima ketti. De ku pakkutoni. Masikkuni. Tambini bangku masepe, nappani. Ini luar biasa. Jangan justru jabatan ini, Bapak sekalian, yang merupakan nikmat dari Allah, justru ipake sombong, sembarang melo ipodangngi tauwe, sembarang melo igorangngi tauwe. Inilah bahayanya. Dan ingat, tidak ada yang tidak dimintai pertanggungjawabannya dari Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi maneng, illau maneng pertanggungjawabanna matu. Ya, seorang pemerintah diminta pertanggungjawab tentang rakyatnya, imam diminta pertanggungjawab tentang makmumnya. Seorang suami diminta pertanggungjawab terhadap istrinya dan anak-anaknya. Ko engka ponggawa mappajjama, 10 anak gurunna, massempajang maneng moga. Mau tanya anakta tu. Kita kan yang pimpin, Pak. Sempajang maneng moga ro anak gurutta tu. Atau bagaimana? Wija-wijatta siaga, manyameng tingkalinga te makkeda, "Woi, 10 anakna, iyo. Ko makanja ampina, ko kampuru." Lino lettu akhirat, nappa mu nakabbongi. Ini penting, Pak. Iya. Jadi nikmat itu luar biasa. Tapi ketika kita tidak menjalankan dengan amanah, maka akan menjadi laknat oleh Allah. Begitu pula dengan harta. Jadi tadi jabatan ini nikmat. Orang kalau sudah lupa dengan Allah, ya, coba lihat Fir'aun laknatullah, Raja Abraha. Nasaba mega nattuangi. Padahal muncul kesombongan sampai Ka'bah pun akan dia berniat untuk menghancurkan. Sebab nattuangi alena. Pasukan bergajahnya itu diarahkan untuk apa? Meruntuhkan Baitullah. Dan itu terjadi pada malam hari kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari kelahirannya Rasulullah. Na de'na cedde'mi pasukan bergajah makkeda 10, 20. Maega. Sampai Allah mengabadikan dalam Al-Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mitai pasukan bergajae mau meruntuhkan Ka'bah? "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? "Wa arsala alaihim tairan ababil." Makkiringi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala. Manu'-manu' mi nakiring Puang Allah Ta'ala. Yaseng burung ababil. Baru burung ababil ini tarmihim bihijarah, pada makkatenni tekke tanah. Iya, tarmihim bihijaratin min sijil, terus dia lontari itu. Iyaro tekke tanah manu' dalam tafsirnya, iyaro tekke tanah iya ko naddempereng iyaro manu' pada bonge. Mabbettu. Ini dari mana? Dari Allah. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Hancuru maneng ero pasukan bergajae pada daung-daungnge pura nanre ule. Banyak hikmah sebenarnya di sini, makkeda ko engka tau maseng alena mawatang, padahal muncul kesombongan, Puang Allah Ta'ala balitta. Apalagi bolana Puang Allah Ta'ala memang musolangi. Nah. Dari sejak dulu sampai hari ini, yakin. Degaga tu mulle solangi bolana Puang Allah Ta'ala, dalam hal ini Baitullah. Terjaga itu. Ya, keturunan dari gurutta naseng itu Baitullah yang kami tu palla'na. Apa pagarnya Baitullah itu? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi gurutta Yunus Bintang apa? Oleh Sengkang. Yakko yulle male sara naseng ero ibacangi bola ero subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah. Ko engka tommi makkasolang-solang mannia-nia masalah ko bolata, insyaallah de natama. Ini tadi ini, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini tu naseng palla'na Ka'bah. Nah, ini salah satu gambaran buat kita sini, teman-teman, lebih kengki hadiri. Makkeda mupujago-jagomu, mupekko tanrena jabatan, mupekko egana warang-parangnge. Sampai iya ko takkalupa ko ri Puang Allah Ta'ala, salah cedde na Puang Allah Ta'ala na mancaji bali lo ri sini, teman-teman, lebih kengki hadiri. Inilah yang terjadi pada diri Raja Abraha. Fir'aun. Sering kita dengar. Engka iyaro yasengnge de cedde na marigaga rampe-rampe. Pak marommo tu takkalupa sini tomatoa malebbi kengki hadiri, depa nasiaga nikmat naringi Puang Allah Ta'ala, marommo kita kalupa. Dari sembarang mi podangngi tauwe, sembarang mi gorengngi tauwe, hati-hati. Semua terekam. Iya. Makkukkuewe sebenarnya nappitang manenni ero, yakko engka narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, kalau mungkin dulu belum terjadi, belum ada gambaran, sekarang sudah ada gambaran. Iye. Makkedaro matu tarakang maneng mappammula jaji lettuki mate, mappammulaki ballega lettu mate. Tarakang makkokkoe kan sudah ada mi CCTV, Pak. Dulu kan tidak ada. Begitu hebatnya ini kepintaran manusia atas kekuasaan Allah. Ya, di sini saya bisa menyaksikan keadaan anak-anak kita di pondok. Cukup buka HP. Gambarang akhirat maneng iro kede katuga di, padahal degaga biasa makkoro, Pak. Wettukku ya sanawiyah, Yusuf Kalla bayi to ke televisi makkatenni aki, aga jiro nakkatenni Yusuf Kalla. Anu, apa di sini dia makan kepelihasang HP. Asa pakkampong-kampong masepe. Wettunna ro SD ki, ih, ko Yusuf Kalla makkatenni HP. Makkukkuewe lettu'ni ko, Pak. Iya biasa mattelepon ke kabalana, de nametta biccu si de siga kabalana, de nametta engka si gambarana tau, de nametta engka ni macci maccurita. Perkembangan. Iya. Dan saya ingat dulu, iko engka masigi pura cek makanja ini rita, waktu tes di SMP, makkukkue pake, suruga maneng. Gambar suruga. 5 tahun ke depan, kasi matu makanja na iye. Itu selalu saja ada perkembangan. Jadi pura makko itu, ya ko melo mo itu makkita-kita napikkiri, pura makko ko cia mainga. Nah, tapi risengnge mainga kan hidayah topa. Nah, makanya sini teman-teman, inilah kanja'na ko tolo pengajian, turingka paringerang ki, weh, tassala ka jiru pale selama ini. Talliwa ka jiru pale selama ini dan sebagainya. Mage, engka rupai lebbi-lebbi naringa Puang Ta'ala berupa jabatan. Kenapa saya gunakan justru ini? Iya. Bahkan ada orang diberikan nikmat untuk baru mengejar jabatan saja sudah sampai berubah akidah. Makkukkue pasti panrasa-rasa tau. Pokokna sipanrasa-rasa te wenniwe. Ya, kerupanna segala macam cara. Na tania teppe, labai. Na de tu mappikkiri madeceng makkeda ero jabatangnge amanami. Iya pale ko mopa kami nda alhamdulillah ko de, tania sidalleku, ko mappikkiri makkomero alhamdulillah. Sampai ada yang paksakan keadaan, saya minta. Sampai apa yang terjadi, Bapak sekalian, berubah akidah. Hati-hati. Mungkin sini teman-teman lebih kengki hadiri mega turu milodong iya wenni. Ada milodongi punggawana. Engka turu sini teman-teman lebih kengki hadiri salah gunakan. Macam-macam. Dan itu semua ujian dari Allah. Ini mani bawa nunrui. Itu. Nah, iyanaro kanja'na yako engka teppe terkontrol kita itu, insya Allah. Oh, makko kapang makanja de tu malanggar. Sampai engka sisala-sala tauwe. Sisala-sala, Pak. Mulai kata cumpurai. Maccarama makkeda sambutanna Pak Desa, kalalo naseng sas gara-gara kasa toddoka de nasiwa ada bine sampai masserang. Wih, manengka? Nasakkarna beda pilihan ni. Adakku iyana tu de gaga cocilaki gara-gara toddoka lepaja mattoddo. Asolangeng pagai. Tapi kiri-kiri gara masangi. Paja mattoddo, apa masserang sipa benena. Gara-gara aga? Gara-gara toddokeng. Coba. Makanya kembali lagi sampaikan, beruntunglah kita ini diberikan petunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman, bukan sombong Bapak sekalian, tapi itu syukur sedding. Nasaba kongkani tu ateka turi mello masigi, teppa na iya tu, innama ya'muru masajid Allah. Sesungguhnya orang-orang yang datang memakmurkan masjid, siapa mereka? Man aman, orang-orang yang beriman. Puang Allah Ta'ala makkeda, makkeda engka to mallulisui lo masigi, jallo manessa to mateppe, iya tu Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu makkeda sukkuruki di, alhamdulillah, naseni Puang Allah Ta'ala to mateppe. Gitu. Nah, makanya kembali lagi pada persoalan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita ini yang menjadi amanah buat kita, jaga dengan baik. Maka insya Allah amanah ini akan menjadi rahmat. Waramparatta narengngi Puang Allah Ta'ala, coba gare kipakkugi na madeceng. Ipake mattulung. Sumbang, bangun agama Allah. Kata tau kasi, pasipuru waramparanna. Engkani hatello millau ko bolana, kapuru mi linrona. Iya. Padahal ini kesempatan besar. Iya. Laiko masigi, pesantren, dijamin, insya Allah. Makanya biasa urampe diceramai, makkeda, "Iya ko to jokka lo Makassar, ko tappung kaleppa masigi leppa, kesempatan itu." Ya. Ko to leppa siddi masigi, kesempatan ki massumbang, 5.000 togi, 10.000 togi, ha. Nah, engkani anu, ko tu masigi itu. Tette'ni lolongki appalang salama nonre tauwe massempajang, tette'ni mangalir appalanna. Yang paling hebat lagi, amo 5.000 mittama sumbangan to ko masigi'e, maka masjid itu akan sudah menjadi saksi nanti di akhirat. Itu kelebihanna, Pak, ko to mangoto to leppa siddi masigi, kesempatan tu. Iya, de' narissempajang sangadie lattuki mate ipeja mopa gero to de'. Tapi engka kesempatan, kokkomi kampung tak berapa di masjid. Tapi ketika kita berjalan dalam keadaan musafir, tollo Makassar, tollo Palu, siaga masigi yang dileppa. Imma gi leppa ki nasaba buang hajat seumpamanya. Malah pesannya Syekh Ali Jabir, kalau seandainya Anda punya kesempatan singgah di masjid, bersedekah, usahakan niatkan 50% untuk orang tuanya yang telah meninggal dunia. Ini kesempatan. Ini pesannya Syekh Ali Jabir almarhum. Nah. Manasa ko massumbang ni 10.000, taniakan ni 5.000 untuk orang tuaku, ya Allah, 50%. Insya Allah itu sampai. Apalagi tomatoatta kasi, mo melo ro massumbang-sumbang riolo, makurang to masigi. Tuh, apalagi ko de'na pammasigi. Natoppoki toni keddi, beddi, de'na gaga sumbanganna ko masigi e. Itu. Makkotoro idi makkukewe, kesempatatta, tabbuluta tuo, pergunakan ero warang-warangnge, aja ni renno wija-wija. Bukan tidak mengharap, Pak. Mengharap tak mengharap. Itu. Aja kamma ternong wija-wijatta matu makkeda, "Kamana ko matu massumbaka?" Pekko kasi ko tappa nakennai peddi, bettuanna sussa. Iya, padahal miskin. Padahal ini sesengi barang-barang oke, Pak. Itu. Silalo-lalona tadi tamacawa-cawa ni, lebih terri-terri si. Petena tu Puang Allah Ta'ala male warang-parang dengan berbagai macam cara. Carana Puang Allah Ta'ala male dalle'na atanna, nappinnonni panga, nappanreanni api, nebbuarakki lasai, pake mammaccenni mabbura lettu Singapura, cappu waramparangnge de' napaja lasai. Begitulah cara Allah mengambil hartanya orang. Iya. Kadang tidak dirasakan, makanya, wih, makko pale carana Puang Allah Ta'ala male waramparanna. Saya biasa cerita orang sampai Singapura berobat. Lettu kana saya ukur makkeda mi dottoro digala, satta mana ke digala saku terima peddi ku. Engka tu mapeddi ku naseng. Lettu ka Singapura, maddatu juta ni nasu pake mabbura, Ustaz. Iya, saya cerita langsung yang bersangkutan. Tapi saya kadang berpikir, begitulah cara Allah mengambil hartanya hambanya. Nah, makanya, ya, laminni sara aleta. Ya. Ada cerita saya dapat dulu dari Belawa itu. Seddi tomatoa naseng, iya, naseng, nukkuro keluargae naseng, purani nanu maneng anakna Ustaz, napasipulungi naseng anakna, makkukkoe na elo maneng kome. Tumi mabbagaimana? Matoa na. Di male galungnge engka sertifikatna. Di male bola ke otoe. Pamaling. Tappa engka mate siddi ke jolo, made tabbagiang ero galungnge lebbi siddi hetto, Bapak. Makkeda bapakna, "Ada, ni wabbagiang ero, tawaku ero." Iya, dibagi ero. Makkeda anakna, "Meki ke maggalung?" Namatoani. Jadi, deji mi maggalung, nak, meka balu sesa wabbangungangi masigi. Lebbinna ero mati, nigi-nigi imang, iya toro male ise'na. Makkeda maneng ka makkoro, kadi, "Iya apa pole nako mate ka baja sangadi ku mallupai maneng, taro na mallupai nampe wala mini tawaku." Ajakkamma bagaimana ngi nak lokko idi tanyamang-nyamangi tallupai ka, na iya manrasa-rasaiwi. Aku ini pengalaman besar buat kita semua yang hadir. Apalagi ko mega bage-bage, ya apa jika dimitto gai bage-bage. Itu ka sarata. Iya rumah nahu mega mi bage-bage. Iya. Bahkan engka lammu nyawana polang itu mata nakkeda wi matoana aja napekko ni ko mate ka. Makkeda na mate mukki je bawa na mega muka je baga je. Coba bayangkan kalau sudah begini, Pak. Jadi iya makuke, Pak, talamenni sara aleta. Dena rennuang wija makkeda ko makanja we pahang agamana, dena pajaki ningerang, esso wenniki ni lodoang, massumbangi napatujuiki. Alhamdulillah. Tapi ko alena nonrekeng di namo alena tanassumbangeng to. Begitu. Jadi lebih ko isaremini aleta kesempatan besar ini Bapak Ibu yang hadir. Dan tidak perlu ragu ketika kita sudah di agama, masjid, pesantren, panti asuhan, aja teragu. Ya, sampai-sampai tidak perlu itu harus saya belikan begitu. Betul assumbang ni bawah aja. Itu saya yakin. Ya. Nah, aja kamma tasesse aleta bos sekalian. Naliwa tu sesse kalewe nasaba engka weddingi pakke guna, na deni pakke guna, liwa tu sesse aleta. Itu. Melo pasai binina. Kede bini tu mangoto. Makkeda maka wata parkir ni. Ajana. Maka wata bissengen naga. Igande motor. Senna masuk pula balanca, make ke balancana. Akkedami manga. Dia pernah juga na binina, akkedami manga. Bantu mangoto, menyamang mani taru barang. Ah, jadi mana na? Kagu makui. Kede riwani sesa. Nariwai, maccolo balewe. Manenna si, akkeda memang, aga nako makkoi, merica mana lettu ilaleng. Mo icoi merica to. De napaja manenna, de pa nalettu bolana, nabosi. Makkeda memang. Aga nako makkena sabusi, engka oto de naipake, de nametta yoloki buru na oto. Maksudna ro bahasaku sini tomatoa malebbi kengke hadiri, sampai Allah itu mengabadikan dalam Al-Quran. Itu. Fayaqula rabbi laula. Iya, mereka itu berteriak apa? Engka toni Puang, seandainya bisa ditangguhkan, akhartani, ditangguhkan kematian saya ini, kata Allah. Saya lupa ini ayatnya. Itu. Fa asaddaqa, saya ingin bersedekah. Seandainya saya ditangguhkan kematianku, melo na massedekah. Mereka baru berteriak di akhirat. Tapi apa artinya, Bapak sekalian? Tidak ada lagi arti. Naituji tu nillau manengi Puang Allah Ta'ala waramparatta ditu. Jabatatta makkoro-toro, de tarogi ko tapake mattulu matteru tu jabatatta, de. Justru mega decenna. Mateni matu de napajaki narampe madeceng tauwe. Mega dalle na to magala mattulu de napaja narampe madecengi tauwe. Depa to mate pakkada, apalagi ko mateni. Iyanatu kasi biasa luar biasa batena tu mattulu. Iya, tentu ri pallawangetta biasa manenni mengkalinga curita tau pura mate, tau puattana to mate. Itu. Nanappai mate tauwe, kadang itu mubba maneng cerita ikut sipulu-pulu. Iya ko tau kanja mate, ne napaja cerita madeceng tu. Mate kasi, tena tu tau tu luar biasa besar, kanja ni tu magala, mattulu dan sebagainya. Iya. Sementara engka mato tau mate, de napaja cerita kasi. Walaupun sebenarnya itu tidak boleh, tapi pasti tu mubba iyaro bagaro. Iya, iyana tau naseng de nengka nubba ko masigi. Punggawa panjahat topa. Aga nako makkero. Saya bukan merasa bahwa saya yang terbaik, tidak. Tapi ini petunjuk kita semua. Saya juga secara pribadi menjadi pembelajaran. Makkero. Nasaba ipernoki paringerang iyaro gangka wissengngi ro punakiro. Dan saya berusaha, Bapak sekalian, apa yang kami sampaikan ini, kita juga berusaha melakukan hal itu. Ipake mattulu warampara. Iya. Membangun pondok pesantren Matahfiz Al-Quran, alhamdulillah, di Masepe. Saya memang sudah mewakafkan diri saya di pesantren di sana, sampai saya berniat, Saya berniat untuk menghidupkan, tidak berusaha untuk hidup di pesantren. Hanya berniat untuk menghidupkan, tapi tak berniat untuk hidup di pesantren. Saya sudah 3 tahun jadi pimpinan, tidak pernah ada gaji, Pak. Tapi alhamdulillah, justru dari mana saja arahnya rezeki yang Allah berikan sama saya. Nah, itu. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, walaupun ya katoro nyawana ustaz e. Kalau si melli oto. Maka tu ada aku macaki melli oto. Nengka duita. Itu. Oto lupu sinaseng. Ha. Ini bahaya. Sini teman-teman bikin ke hati. Itu. Nah, dengan keyakinan, hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Selama makanja ini anta, insya Allah, mabbangun masigi, massumbang ko masigi, insya Allah talolongeng itu barakka'na. Selama makanja niatta, mannia melo bangun masigi e, pakanjaki masigi e, massumbang ri masigi e, pesantrengnge, insya Allah akan ada timbal balik. Tidak boleh tidak, dan Anda akan pasti rasakan, Pak. Tidak mungkin tidak. Iya. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih king hadirin. Jadi, itu naga, tala minni salah lita mengukiri. Jadikan nikmat yang Allah berikan itu, jalankan dengan amanah, maka insya Allah menjadi rahmat dunia akhirat. Jadi pammase. De na cedde mi tau matu, Pak, tama suruga nasaba aga, nasaba waramparanna. Nih. Bakkatu ko mate tauwe, nappai mada tauwe, engka memanni pitangnge ro sumbangenna, kemanni sidekkata he. Na de nassarang nyawana tauwe sibawa takkalena sebelumna ipitangngi onroanna ko Puang Allah Ta'ala. Apakah surga atau neraka? Jadi pitamang sumbangenna, engkani sumbangetta, engkani sidekkata, engkani wasselena he. Itulah sebabnya terkadang kita temukan orang wafat dalam keadaan tersenyum, Bapak Ibu hadirin. Iya. Pada akhirnya orang seperti ini apa yang terjadi? Ya, yotuna namati, Bapak Ibu yang hadir. Purani cemme, walunni, meni antra loki burue, aga naseng Nabitta, fa in kanat salihah, yakko iro tauwe tau madeceng, qala qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni. Palettu kasiga ki burue, bawa kasiga. Magai? Sudah rindu dengan surga karena ada penampakan sebelum dia meninggal dunia. Pada itu ko jajini bolata, samanna tapameloki munroiwi, ko itu ko jaji toga di bolaku, samanna masengki mi munroiwi. Turun aja siga munroi, Pak, jajini. Lipat ni seumpamanya. Inaro ko tu mana apa sekalian. Maka sampai dia berteriak, "Qaddimuni, palettu kasiga, bawa kasiga." Ini tidak kena gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, gurutta Kali Sidenreng, makkeda iya ko to makanja mate lemma laloi siga supaya nanikmatiwi decenna masiga. Makkeda jamaah, "Pekkoni ko penjahat mate gurutta, nasallemma toi siga." Makkeda maga kamma namini naseng Puangnge callai, nengka mopi monro baddang ko lino napaccioi tau tuewe. Lemma toi siga. Cuma teriakannya apa? Fa in kanat ghaira salihah, ya koro to matewe tania to madeceng, ya orang yang, apa namanya, melawan agama Allah, tidak mau menjalankan perintah Allah. Aga naseng, "Ya wailaha, fa aina tadhhabuna biha?" Wekin ro kaji kesi melo mubawa Puangnge, manrasa tongeng ai, pusai. Iya. Magi napusa sini teman-teman lebih king kadiri. Mereka menyesal karena sudah ada penampakan tempatnya, yakni neraka nanti di akhirat. Oleh karena itu, mudahan insya Allah kita semua selalu Allah memberikan iman, menambah iman, menguatkan iman kita, sehingga selalu dituntun untuk membuat hal yang terbaik untuk dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah bersama keluarga. Mudahan aja tapaja mellau doang ri Puang Allah Ta'ala, de nagaga cai tu Puang Allah Ta'ala yunrimmi lau doang, serekkoammengngi napattette'i teppetta ri arota. Sehingga insya Allah kita selalu terjaga dari hal-hal yang bisa mencelakakan kita dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah. Demikian saya akhiri, mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.